Eh, ma urang kadai ko? Ma urang nan garundo ko, urang kadai? Eh, ma urang kadai ko? Ah, banyak. Ah. Ah. Ma nan garundo tu, ma? Alah, lah tibo lah. Biaso je siko ko, Apuk lah tibo, si Amaik, si Roki. Ah. Tibo memang. Lah kama kini ko lah. Apo mungkin nak panek nah mungkin karajo deh. Apo lah hubungi lah? Telepon eh? HP lah. HP. Ya. HP lu. Ah, lah nomor ko. Payah tu cari nomor. Nomor lamo eh. Nomor lamo eh. Minum nak? Hah, dah ada. Kopi lah. Kopi lah. Bali tagang cek mato. Ah, ado bek kopi lu. Santai deh. Ado. Oi, kopi ah. Galeh ah, pacar dah nak saudara. Mano? Kasih leko lai. Ko galeh urang kadai mano, Wak? Anak sanak rasa. Ande. Kali pangan dah, Wak. Iyo, iyo. Ane paralu dah, Wak, lai minum. Apakah iko? Ah, iko, iko, iko di sekolah. Yang rancak beli mi. Ah, rancak lah. Ah, ko kopi. Kopi. Alah, telepon Apuk ko. Hah? Apuk. Alun lai. Telepon lah lai. Eh. Yo, Apuk lai, lah Apuk lah lai. Yo, dapek. Tanyo ni, info tu inyo. Ayo, Apuk lah. Urang-urang ko panyiang, Wak, deh. Pajongok, cek. Pajongok ada. Ya. Telepon tu lah, deh. Telepon je. Deh. Lamo bana masuak eh. Sia nelpon? Ha, halo. Halo. Sia lu. Ma, Puk? Ah. Tapi rundo. Ah, ide, ide. Ka kadai, ah. Iyo, iyo, iyo. Ah. Adi, tunggu, tunggu se di kadai. Minum lu. Minum lu. Oh, sajak bilo lah kopi ko warna kuniang ini, kan? Ah, itulah kalabihan kopi di siko itu nyo. Oh, itu boleh. Lai lah ni, nari nak. Eh, ni ado nah. Hujan wah. Hujan mungkin wah. Siapo pajongok ko lai di bakaban? Hei. Alah. Alah. Maik nak. Alah. Ndak patang dia nak tibo kan? Lah, lah telepon. Ah, keceknyo lah kamari. Aku ah panjang umua ah. Ha. Jalan kan ndak tahu bar dah. Ah, kama tu? Kama tang? Ayalah, ndak tahu dah, dakek rumah ado urang mati patang. Urang mati dah? Yo, urang mati tantak oto. Oh, iyo. Rompa. Jadi, Pak, lah salasai urang tu, bakubua deh? Lah bakubua deh. Oh. Salamaik lah, malok nak. Agak dah ini lah ko. Toh, tanyo lah. Lah, apo? Eh, dah ini ko, ah. Eh, dulu kito. Ah, yang ma tu, Mak? Oh, itu lah, cek urang kadai. Suruah nunggu kadai, dah. Kalau. Hei! Kalau le, ko. Kalau le masuak itu, mantap dah tu. Awak, seru nah di kadai ko dulu, ah. Kadai kopi nan jaleh, eh. Ah, di siko tu lai. Ko, di ateh ko tang sudah dibongka lo, apo, kadai urang. Ini minta tolong lo, ambo ka 2-3 malam ko lah siko. Beko di, apo lah, bali rokok, pagi ko, aman tu. Agak 3 hari lalu, sapakati 3 malam. Pagi se bali rokok ko. Ha, bali rokok je ko. Aman, itu mato talok, Wak. Ah, pi ndak lalok lah, ambo pagi ah. Tanang se lah. Ari ni 3 malam ndak lalok-lalok, talok den 3 hari 3 malam. 3 hari malam, siang ndak lalok dah. Oh, mantap tu, tu paten tu. Iyo, Wan. Iyo, bana tu, ah. Iyo, iyo tu. Ha, ha, tanang. Sarahan ka siko. Sarahan ka siko. Kapatang. Baruak 3 hari batanggang mati. Baruak satamuan Hilmi tu, iyo. Oh. Lah laruik lo, Ri, ditambah kopi lu, ah. Rancak, ah. Kok urang lain nak takantuak, kantuak dah. Tambah kopi lu. Iyolah, yo lalu tu, ah. Ya. Santai, ah. Tak. Jago rumah talalu. Jadi, iya. Ah. Lamo lo. Ah, santai, ah. Yalah. Apek ke urang. Ah, Mi, ngantuak ah, Mi. Hah? Nak lok lo. Duduak siko lah. Ah, nah, amuah lah. Duduak siko sajo lah. Amuah tu. Sikit kopi tu mah. Deh. Ah, ni ka diaradok lai ko, takako ko, ah. Kopi labiah lo. Deh, deh. Halo, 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 halo. Biak jago lo. Oh, deko, yo rabah ampak deko, kanyo ko, ah. Halo, wak jagoan. Bagi-bagi sif, wak. Aden lo nan diakandakan dek urang kadai. Sangko den ko nak ka talok batanggang deh. Tahu lo, nak tahu nyo siah den ko mabuak mah. Eh, alah deh. Minta ka buah, ko takalok. Ah, salamo ko 3 hari 3 malam. Ndak balalok doh, tanang se, ha, ha, sehat. Bagini ya. Oi, alah, lah lalok sadonyo. Oh, no! Wah. Nak. Tapi tu, eh, lalok siko. Lah sudah lah den mandi, ah. Jam bara ari? Ah, jam 6.30 ari, ah. Eh, talayang tadi tu, apo tu? Ai, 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 nak kalau lalok sampai pagi tu, kalau lalok sampai pagi tu, apo, alah, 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 tu ari ko, ah. Mato awak lai basisip tadi, mah, tapi takalok, ah. Ah, tu, tu, sip, sip. Tu cadi, ah. Ah, jadi, beli kopi. Eh, takalok lah, Bang, mah. Ndak takana urang rumah ambiak dah. Alah, ko lah balangau ka mangko takalok, ah. Apo salah? Bali lontong salah, Wak. Ah, deh. Masuak je tu. Lontong salah. Oke, talua, mah. Masih buka kadai, Wak. Ah, ndak batutuik dalam tadi tu. Buka je, Wak. Kan tu lah, tapi mundur, eh, alah. Eh, mati. Ah, ko yang dirundoan juo. Rundo, rundo. Onde lah abih kadai rundo ko mah. Lalok sampai pagi tu. Lalok sampai pagi tu nyo. Ai, alah. Ah, jaro lah ko. Lah abih kadai deh, lah abih. Ado dah tong lai lo. Pareso je deh lu dalam. Ah, apo lai do mah. Jadi CCTV taruih deh. Ado CCTV dalam tu. Ah, yang ado setiap alah lah. Ah, ado, nampak jaleh sia urang, eh? Sia urang, eh? Urang jauah lah. Wah. Eh, waang ambiak. Pitih cabiak tak ambiak. Pitih cabiak. Ai, nyo. Pitih cabiak nyo, Pak. Pitih cabiak, cabiak laci kosong lah, Pak. Kamera. Ah, kamera roll action. Oh. Mot lah bala tigo. Alah. Alah. Ini dia buka kan dia dah sampai. Ah, iyalah. Cuma dua dulu tu, Bang. Eh, ambiak lah. Urang ado nan bakelok tadi sumbayang deh. Baa inyo bakelok se surang. Ayo. Hah? Kalau kau datang ke situ, kau ada. Ya?